Radio One. Pran ou diabet an me. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an me, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Bonzour, namaskar, vanakkam, tou dimoun, pou sa lemision Pran ou diabet an me la, ki azordi, kouma nou ti pe dir avek Annabelle, nou pou koz enn inisiativ extrememan interesan ki apel Fighting Diabetes on the Workplace, setadir ki bann dimoun fer depistaz, tes, konsiantizasion, et cetera, lor le lieu de travail pou koz ek bann dimoun, fer zot konpran ki diabet li enn kondision inportan e li sirtou plis inportan gagn linformasion e zer sa linformasion la. Avek nou azordi pou koz sa linisiativ ki pe deroule an se moman mem sur le site de La Baraque, Omnicane, nou ena, bien sir, Ashok Callichurn, ki ena enn doub kasket zordi. Ashok, li enn bann cheville ouvrière, la cheville ouvrière de Positive Attitude to Total Health, for Total Health, PATH, ki vinn souvan isi, me li osi le Principal Nursing Officer de Omnicane. Donk, se bien sa, Ashok, hein? Le consultant. Le consultant, un consultant de Omnicane pour tout ce qui est health and safety et awareness. Donk, li fer koze la marse, kouma dir koze. Nou pou koz avek Dokter Kaviraj Pidoli du Mauritius Research Council, qui est à la base de cette initiative extraordinaire qui relève de l'innovation sociale, Social Innovation Initiative. E bien sir, nou pou koz avek Rajiv Ramlagan, ki sur place, pou kapav donn nou, dir nou inpe kouma sa pe pase, e Emmanuel Azor, ki responsab de klinik de l'APSA a Trianon, ki osi avek nou pou dir nou kouma, ki bann prosenn etap ki pe deroule. Me toutswit, je me tourne vers Priyanta Balek, ki pou koz ek nou la karavann e la kolekt. E a la fin de lemision, nou pou antann Audrey Hardy ki pou fer enn ti pwin lor la kolekt de l'APSA. Tou bann kolekter ki sur plas, bon kouraz. Tou bann Morisien ki trouv zot, mersi pou zot zenerozite, zot bann dimoun admirab. Bonjour Priyanta. Bonjour Jean-Marie. En effet, la caravane d'APSA sera à la Cité Trianon ce samedi de 10h à 14h. Alors, si vous êtes diabétique, n'hésitez pas, venez à notre rencontre. On offrira gratuitement des bilans des pieds pour les personnes diabétiques et aussi une distribution du livret de pieds qui est Je prends mes pieds en main. Alors, n'hésitez pas, venez nous voir ce samedi à la Cité Trianon de 10h à 14h. Et en même temps, il y aura la possibilité de contribuer pour la collecte. Bien sûr, on lance un appel à la générosité des Mauriciens de venir en aide à APSA pour nous soutenir dans notre travail et aussi merci à ceux et celles qui nous ont aidés. Merci beaucoup, Priyanta. Donc, je me retourne tout de suite. Mo tourn mwa ver Ashok Callichurn, ki un peu l'homme orchestre sur le terrain, à travers PATH, à travers Omnicane, kot li konsiltan pou sa linisiativ lutter contre le diabète au sein des entreprises. Ashok, bonjour, ki manier? Bonjour Marie, bonjour les auditeurs de Radio Plus. Alors, raconte-nous. Pardon. Radio One, excuse-moi. Ah bon, ok, merci beaucoup. Non, mais on peut se tromper, hein, y a pas de souci. De temps en temps, on parle pas aussi. Hein? Ben, non, non, mais je crois que c'est important. Tou dimoun bizin, selman bizin konn kote, hein. Ok, je dis bonjour à Jean-Claude Leroy et à Rajiv qui s'occupent de la mise en onde. Alors, Ashok, ou bien lor Radio One, dan lemision Pran Diabet an Min, lor Radio One, mo presize, e ou kapav dir nou enn pe sa linisiativ la, depi kan linn koumanse, e kouma li deroule lor terin? Dabor, linisiativ vinn de MRC. MRC ki vinn apros nou, vinn dir nou koumsa, be, ena tel proze, se enn proze. E kouma nou get proze la, mo anbale terib, mo trouv se tre bien, kouma nou dir la taler la. Olie pasian al ver lopital, pasian al ver dokter, nou, nou vinn sur plas, nou fer travay la sur plas. E mo'nn al apros ladministrasion, ladministrasion Omnicane. Omnicane, mo'nn propoz zot sa, mwa, mo'nn anbale. Je dois dire que le CEO, même celui qui est en charge sur la propriété, tou bann top management, zot tou inn anbale. Zot tou inn trouve ki se enn travay formidab parski se le gain pour les travailleurs. Les travailleurs, le staff, nou, ninport tou seki travay lor propriete, zot gagne an plas, olie bouze al lopital, bouze al get dokter, nou pe amenn tou sur plas la mem. Alors, ki pe pase an se moman mem la, a La Baraque? Ouais, mais je dois dire que Omnicane, tipe ena sa know-how la. Kominike, a se moman la, nou get enn NGO ki apel PATH, e ki an mem tan, mo coach sa pou PATH osi, mo team leader dan PATH. Alor, mo amenn tou, PATH, tou bann know-how ki bizin avek sa proze la, nou amenn tou lor propriete. Tou lor propriete, ki sa ve dir, dabor, tou dimoun ki lor propriete, nou amenn propriete Omnicane, se enn gran, gran konpagni, li al ziska Plaine Magnien, ziska Savannah, li al ziska Saint-Aubin, partou. Me nou, nou pran zis seki Savannah. À la Baraque. Wi, La Baraque, La Baraque Savannah. Sa nou apel sa La Baraque, se enn cluster. Nou ena sink, nou ena, par exanp, nou ena etanol, nou ena rafineri, nou ena milling, lizinn. Tou le konplex agro-industriel. Nou ena ofis, plis nou ena termik. Tou sa group la, nou panse ki nou tre anvi, nou ena anviron, nou ena boukou pli boukou travayer, me la nou pran selman 500, anviron 500 travayer ki sir plas. Ki konserne par sa linisiativ la. Alor la, nou pa kapav pran 500 dimoun, swiv pandan 2 an, parski se enn proze de 2 an sa. Alor, seki nou fer, nou bizin selekte. Pou nou selekte, nou gete ki pou mem pou selekte, nou fer enn depistaz zeneral exhaustif. Zeneral, ok. Kel depistaz? Se pa pik pous, kouma nou dir partou, la kelkenn anvi kone ena diabet, li al lopital, li al dan farmasi, pik so pous. Ok, tou rezilta pa bon, dir ena diabet. Pou nou, nou pa dakor ar sa. Nou pa dakor parski lapersonn, ou pe manz kiksoz avan, li manz, li pran enn koka, li pran enn kelke drink lavey. Lematin, li azen, li al pik so pous, e sa la pou fos, parski pankor ena enn bann tras de diabet. Donk, ou bizin fer enn swivi. Non, nou fer enn tes ki nou apel HbA1c. HbA1c. HbA1c, se enn tes ki L'hémoglobine glyquée. Wi, li donn nou 3 mwa le taux de diabète. Three previous months, le taux de diabète, average taux de diabète pendant 3 mois. Là, on est rassuré, on est sûr que le patient est diabétique. E apartir de sa moman la, ki zot fer? Nou fer sa 500 dimoun la. 500 HbA1c. Tou nou fer HbA1c. Ladan nou selekte, ena 222 ki diabetik ek prediabetik. La, li bon mo fer resortir ke pa selman diabetik, nou pe get prediabetik. Donk, sa ve dir li koresponn a lamwayenn nasional, 40 %, hein? Li enn tipe plis, enn tipe plis, wi. Enn tipe plis, mwa. Me se normal, zot travay dan distrik, non? Non, pa sa. Se pa sa. Non, me la, nou gagn anviron 222, me nou bizin swazir ledan. Prediabetik, boukou dimoun nou dir nou, ou gagn diabet, pa manz disik, pa manz tel afer, tel afer, diabet. Pou nou, le bi, se proze la sirtou, MRC, le bi, se de anpes bann dimoun ki prediabetik tom dan diabet. Ki sa ve dir prediabetik? Prediabetik, se kelkenn ki, dan lafami, so mama, so papa. Ena bann predispozision. Predispozision. So mama, papa, mem granper, granmer, hein, parski nou dir enn gap parfwa, ki zot ena tandans gagn sa, an mem tan, nou fer zot HbA1c, nou trouv zot dan sa range ki zot kapav tom ladan la. Kouma zot asir le swivi apartir sa moman? Alor, nou selekte, nou resi gagn 125 la. Nou pran 125 ki diabetik, prediabetik, e mintnan, ti tre difisil pou nou, parski nou ti ariv a enn sif de 222, hein. Me pou fer li vinn 125, nou bizin get boukou kriter. Par exanp, enn boug prediabetik, so mama, papa ena, so le taux de range ki pre ek sa, me selman, ena trouv telman, nou get bann BMI a se moman la. Zot BMI, zot body mass index, zot indis korporel, si bann indis korporel for, nou pran zot ar nou. Alor, zot gagn lavantaz lor lezot, alor nou gagn 125. Pou enn fwa, dimoun ki ena BMI for gagn lavantaz. Non, lavantaz. Oh, nou pe dir lavantaz, nou pe dir enn fason parle. Enn fason parle. La, nou gagn 125. Ki nou fer ek sa 125 la? Nou fer, dabor, nou pran enn 2 an, enn special nurse, permanent. Li res kot nou net 2 an. Nou pran li, mo pran li, PATH finn pran li. Se PATH ki nou, kan dir nou la, se PATH ki pran li. Dakor. Parski nou donn proze la PATH pou carry on. PATH pran enn special nurse, li vinn ar nou, li prepar enn dosie, tou sa 125 personn la, fer enn dosie. Malerezman, pa kapav trouve, fer enn dosie personel pou sakenn. Dakor. E sa, li bon, mo fer resortir ke se very, very confidential. Personn na le drwa sur la propriété, mem an deor, mem sur la propriété, le management, personn na le drwa de savoir si pa lot la ki li gagn, ki pa gagn, so diabet bon, pa bon. Li pena nanye a fer ek sa. Sa proze MRC la, li kler avek nou, li dir nou, se confidential. Ok. Nou pe fer sa pou diabet, nou pe tret sa, pa tansion, parski ena ki panse, ti ena sa komansman, ti ena de personn, nou pe panse ki tansion, trouve ena diabet, demin pe met mwa deor dan travay. Ouais, ouais. Non, alor, non. Sa nou stick to it. C'est un projet de recherche, Ashok. Ouais. Nou pou revinn ver la, ver ou taler, avek Emmanuel. La, nou gagn enpe le kontex, la metodolozi, e nou pou al gete enpe ki pe fer an se moman avek Emmanuel taler, parski zot ti Radio One. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Vous écoutez Radio One, Pran ou diabet an min. Nous faisons un focus, une façon de dire, sur un point sur l'initiative du Mauritius Research Council qui se déroule actuellement au centre de La Baraque, Dominique Kane, et Fighting Diabetes on the Workplace, c'est-à-dire ki nou pe manz ar diabet la lor nou lie de travay. Avek nou, Emmanuel Azor de l'APSA, ki partener, ki aktif lor le terin. Emmanuel, bonjour. Bonjour. Comment ça va ? Ça va bien, merci. Alor, kouma li pe pase laba, Omni Kane ? Zot laba, zot inn koumans laba depi le mwa de septam, oktob, e la, kouma sa pe pase ? E nou pou vinn get zot biento, hein, pou trouve kouma li pase sur plas, pou bann temwagnaz bann dimoun. Comment ça se passe sur le terrain ? Voilà, donc suite au dépistage de PARS, nous, on a continué avec les personnes qu'ils ont sélectionnées. On est là-bas depuis le 6 jusqu'au 26 février. Donc, pour l'instant, on a pu prendre soin de 43 personnes et on voit que parmi ces personnes, il y a 15 % qui ont déjà commencé à développer une complication du pied. Donc oui, notre activité, bien sûr, c'est avec la caravane, on fait les dépistages du pied, mais aussi les soins. On éduque les employés de Omni Kane avec le livret Je prends mes pieds en main. Et donc, on a vu que 15 % déjà ont commencé à avoir des complications au niveau des artères et des nerfs, et que la moitié ont des problèmes de peau, de corps et de fungus. Oui, on a vu, Emmanuel, que, comme disait docteur Damien Séchu, que le diabète est une condition qui affecte le sang et les artères en premier. Donc, le pied étant, disons, le membre le plus éloigné du cœur et le plus, probablement, le plus rapidement affecté par des complications liées à la condition diabétique. C'est bien cela ? C'est cela, surtout que ça commence aussi au niveau des nerfs à atteindre les longues fibres nerveuses. C'est pour cela qu'ils commencent à perdre leur sensibilité. Mais aussi vraiment un grand chapeau à Omni Kane parce que ces personnes travaillent et sont dans des chaussures fermées, elles sont sur leurs pieds toute la journée, donc c'est vraiment pas évident. Donc les complications qu'on voit aussi, c'est pas seulement lié au diabète, mais aussi, bah, à leur travail. Donc c'est pour ça qu'on dépiste non seulement les gens qui ont du diabète, mais aussi les prédiabétiques. Comment est-ce que les gens réagissent sur le terrain quand vous venez avec la caravane et vous leur prodiguez ces conseils ? Bah, pour eux, c'est une première. C'est une première, c'est un soin qu'ils reçoivent sur le lieu de travail, donc ils sont vraiment ouverts à ce qu'on leur dit. Ils veulent mettre en place. Pour eux, c'est des nouvelles notions qu'ils entendent. Et bah, ils sont vraiment reconnaissants à Omni Kane et PARS de faire ça. Je pense que c'est ce que monsieur Ashok reçoit aussi comme information. Radio One. Pran ou diabet an min, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Oui, sur Radio One, Ashok Kalichon, le mot de la fin, parski nou ariv preske a lafin sa lemision la, li al tre, tre vit. Nou ti pe koz linisiativ de konsiantizasion otour di diabet sur le lieu de travail. Si nou kapav konklir par rapor a sa linisiativ la, Ashok, ki nou kapav dir, ki nou kapav atann depi enn linisiativ koumsa? Donk, kouma mo ti pe dir, Jean-Marie, se pa selman nek pe dir fer tes, fer zot fer swiv enn tretman, se nou pe montre zot an pratik, boukou de soz an pratik ki sa pou res dan zot latet touletan, pa selman le pasian, pa selman le travayer, mem le paran. Nou ena bann spesialis pe vini pou montre zot, ek zot tou bann kaltchoul, et cetera, tou zafer kouyer, tou bon karay, pou montre zot ki manier kouy manze sur plas. Donc c'est une approche pédagogique et d'éducation pédagogique. Plis prenan, bann coach pe vini montre zot kalite fizik bizin fer, kalite lexersis, parski boukou personn dir diabet pa gagn drwa, pa kapav lematin, pa gagn letan. Pa gagn letan. Me nou, nou ena bann spesialis pe vini pou montre zot ki lantrennman, ki exersis bizin fer lematin. Nou ena elektrokardiogram sur plas, tou dimoun, tou sa lekip la fer elektrokardiogram. Fini, pou ena enn kardiolog, enn de nimero 1 kardiolog dan Moris, mo mansionn so nom, li pe vini, li pou chek zot tou, sa 125 personn la. Nou ena enn eye specialist pe vinn sur plas, parey pou chek zot retinn, pou chek zot zafer. Donk enn apros pluridisipliner, holistik. Li ale net, bout an bout. Savedir, pran depi lao, ki konsern diabet, ziska anba, net tou, nou pou chek tou enn deryer lot. E mo kapav dir ke bann reaksion ki nou gagne, se formidab. Tou dimoun ki nou bizin, dir ou, met nou ladan, met nou dan proze, met nou dan proze. Mem si pa diabet, met nou dan proze la, telman zot trouv sa interesan. Be, sirtou si zot pa diabet, okontrer, zot bizin gagn bann bon reflex. Ok. Wi. Très bien. Ashok, merci beaucoup pour sa lemision la. Daniela ariv avek enn bel rob printanier. Mo salie li. Merci beaucoup, Emmanuel. Merci, Ashok. Merci à Priyanka. Merci, Manaon Atuko, Tina, qui est notre stagiaire, qui est là. Jean-Claude Leroy et aussi Rajiv pour la mise en onde. Vous écoutiez Pran ou diabet an min sur Radio One avec la participation et le concours du Mauritius Research Council aujourd'hui, Omnicane, PATH et bien sûr l'APSA, dont la quête continue en ce moment-ci, donnez généreusement. Rendez-vous samedi à la City pour la caravane. Bonne semaine à vous tous et manz ar li. Bye. Sur Radio. Oui, sur Radio One, Ashok Kallychurn, le mot de la fin, parski nou ariv preske a lafin sa lemision la, li al tre, tre vit. Nou ti pe koz linisiativ de konsiantizasion otour di diabet sur le lieu de travail. Si nou kapav konklir par rapor a sa linisiativ la, Ashok, ki nou kapav dir, ki nou kapav atann depi enn linisiativ koumsa? Donk, kouma mo ti pe dir, Jean-Marie, se pa selman nek pe dir fer tes, fer zot fer swiv enn tretman, se nou pe montre zot an pratik, boukou de soz an pratik ki sa pou res dan zot latet touletan, pa selman le pasian, pa selman le travayer, mem le paran. Nou ena bann spesialis pe vini pou montre zot, ek zot tou bann kaltchoul, et cetera, tou zafer kouyer, tou bann karay, pou montre zot ki manier kwi manze sur plas. Donc c'est une approche pédagogique et d'éducation pédagogique. Plis prenan, bann coach pe vini montre zot kalite fizik bizin fer, kalite lexersis, parski boukou personn dir diabet pa gagn drwa, pa kapav lematin, pa gagn letan. Pa gagn letan. Me nou, nou ena bann spesialis pe vini pou montre zot ki lantrennman, ki exersis bizin fer lematin. Nou ena elektrokardiogram sur plas, tou dimoun, tou sa lekip la fer elektrokardiogram. Fini, pou ena enn kardiolog, enn de nimero 1 kardiolog dan Moris, mo mansionn so nom, li pe vini, li pou chek zot tou, sa 125 personn la. Ena enn spesialis pe vini sur plas, parey pou chek zot retinn, pou chek zot zafer. Donk, enn apros pluridisipliner, olistik. Li ale net, bout an bout. Savedir, pran depi lao, ki konsern diabet, ziska anba, net tou, nou pou chek tou enn deryer lot. E mo kapav dir ke bann reaksion ki nou gagne, se formidab. Tou dimoun ki nou bizin, dir ou, met nou ladan, met nou dan proze, met nou dan proze. Mem si pa diabet, met nou dan proze la, telman zot trouv sa interesan. Be, sirtou si zot pa diabet, okontrer, zot bizin gagn bann bon reflex. Ok. Très bien. Ashok, merci beaucoup pour sa lemision la. Daniela ariv avek enn bel rob printanier. Mo salie li. Merci beaucoup, Emmanuel. Merci, Ashok. Merci à Priyanka. Merci, Manaon Atuko, Tina, qui est notre stagiaire, qui est là. Jean-Claude Leroy et aussi Rajiv pour la mise en onde. Vous écoutiez Pran ou diabet an min sur Radio One avec la participation et le concours du Mauritius Research Council aujourd'hui, Omnicane, PATH et bien sûr l'APSA, dont la quête continue en ce moment-ci. Donnez généreusement. Rendez-vous samedi à la City pour la caravane. Bonne semaine à vous tous et manz ar li. Bye. Radio One. Pran ou diabet an min. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Pran ou diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète.